نيف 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 انشوغ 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Vatn. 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 Vaxa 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 fyrirgefðu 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 Hratt. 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 Flugvél. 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 Veiði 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 mikið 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 Hníf. Hníf. Einsog. Einsog. Á bak við. Á bak við. Vatn. Vatn. Vaxa. Vaxa. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Hratt. Hratt. Flugvél. Flugvél. Veiði. Veiði. Mikið. Mikið. Sætur. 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 Setja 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 falleg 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 Örn. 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 Örn.
Via. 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 Borda. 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 Gloom. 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 Stígvél. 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 Óhreint. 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 Áhyggjur. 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 Sætur. Sætur. Setja. Setja. Falleg. Falleg. Örn. Örn. Vé. Vé. Borða. Borða. Glóm. Glóm. Stígvél. Stígvél. Óhreint. Óhreint. Áhyggjur. Áhyggjur. Samloka. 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 Garður. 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 Elskan. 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 Þurrt. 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 Yfirmaður. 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 Með. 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 Armur. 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 Benda. Benda. Benda.
Benta. Mark. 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 Ódýr. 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 Samloka. Samloka. Garður. Garður. Elskan. Elskan. Þurrt. Þurrt. Yfirmaður. Yfirmaður. Með. Með. Armur. Armur. Benda. Benda. Mark. Mark. Ódýr. Ódýr. Rannsók. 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 Hringja. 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 Langt. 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 Háls. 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 Íþróttir. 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 Finna. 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 Skref. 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 Skilja. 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 Binda. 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 Umferð. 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 Rannsók. Rannsók. Hringja. Hringja. Langt. Langt.
Háls. Háls. Íþróttir. Íþróttir. Finna. Finna. Skref. Skref. Skilja. Skilja. Binda. Binda. Umferð. Umferð. Grár. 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 Halda. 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 Mjög. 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 Ljúga. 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 Þörf. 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 Ganga. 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 Brjósti. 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 Fíl. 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 Íta. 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 Vilt. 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 Grár. Grár. Halda. Halda. Mjög. Mjög. Ljúga. Ljúga. Þörf. Þörf. Ganga. Ganga. Brjósti. Brjósti. Fíl. Fíl. Íta. Íta. Vilt. Vilt. Blæs.
Blæs. Blæs. Blæs. Hlátur. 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 Krít. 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 Ein. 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 Sagðu. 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 Velja. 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 Synda. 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 Falla. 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 Læknir. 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 Hár. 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 Blæs. Blæs. Hlátur. Hlátur. Krít. Krít. Ein. Ein. Sagðu. Sagðu. Velja. Velja. Synda. Synda. Falla. Falla. Læknir. Læknir. Hár. Hár. Bæði. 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 Syngja. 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 Minnisbók. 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 Stemma. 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 Stemma.
Brú. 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 Gott. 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 Máltíð. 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 Litur. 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 Nammi. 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 Slökkviliðsmaður. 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 Bæði. Bæði. Syngja. Syngja. Minnisbók. Minnisbók. Stemma. Stemma. Brú. Brú. Gott. Gott. Máltíð. Máltíð. Litur. Litur. Nammi. Nammi. Slökkviliðsmaður. Slökkviliðsmaður. Bók. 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 Olboa. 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 Äpple. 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 Gek. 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 Nemati. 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 Fylla. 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 Svínakjöt. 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 Mynt. Mynt. Mynt.
Mynt. Fein. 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 Svarað. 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 Bók. Bók. Olboa. Olboa. Epli. Epli. Nemandi. Nemandi. Fylla. Fylla. Svínakjöt. Svínakjöt. Mynt. Mynt. Fein. Fein. Svarað. Svarað. Nota. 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 Grætt. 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 Leyndarmál. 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 Leva. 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 Veður. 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 Kennslustofunni. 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 Yfir. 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 Grænmeti. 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 Önd. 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 Saman. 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 Nota. Nota. Grætt. Grætt. Leyndarmál. Leyndarmál.
Leva. Leva. Veður. Veður. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Yfir. Yfir. Grænmeti. Grænmeti. Önd. Önd. Saman. Saman. Snúa. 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 Verður. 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 Gelta. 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 Verksmiði. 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 Móðir. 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 Lítill. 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 Kenna. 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 Sofa. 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 Stutt. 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 Mynd. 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 Snúa. Snúa. Verður. Verður. Gelta. Gelta. Verksmiði. Verksmiði. Móðir. Móðir. Lítill. Lítill. Kenna. Kenna. Sofa. Sofa. Stutt. Stutt. Mynd. Mynd. Geitur.
Getur. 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 Tvo. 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 Snákur. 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 Eldhús. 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 Skilaboð. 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 Selja. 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 Áður. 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 Húð. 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 Lifandi. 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 Hata. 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 Getur. Getur. Þvo. Þvo. Snákur. Snákur. Eldhús. Eldhús. Skilaboð. Skilaboð. Selja. Selja. Áður. Áður. Húð. Húð. Lifandi. Lifandi. Hata. Hata. Spyrja. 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 Höfðingja. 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 Manna. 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 Klukka. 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 Klukka.
Hundur. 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 Aftur. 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 Klíantur. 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 Svangur. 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 Deyja. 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 Mála. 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 Spyrja. Spyrja. Höfðingja. Höfðingja. Manna. Manna. Klukka. Klukka. Hundur. Hundur. Aftur. Aftur. Klíantur. Klíantur. Svangur. Svangur. Deyja. Deyja. Mála. Mála. Hreinsa. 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 Niður. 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 Brjálaður. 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 Sprengju. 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 Etja. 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 Brut. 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 Plausa. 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 Stigi. Stigi. Stigi.
Stigi. Afsökun. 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 Munni. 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 Hreinsa. Hreinsa. Niður. Niður. Brjálaður. Brjálaður. Sprengju. Sprengju. Etja. Etja. Brútt. Brútt. Blása. Blása. Stigi. Stigi. Afsökun. Afsökun. Munni. Munni. Dyrnar. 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 Ást. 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 Skrifborð. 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 Starf. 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 Þykkt. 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 Tilstaðar. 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 Diskur. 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 Reiðhjól. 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 Kaupa. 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 Hlusta. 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 Dyrnar. Dyrnar. Ást. Ást. Skrifborð. Skrifborð.
Starf. Starf. Þykkt. Þykkt. Tilstaðar. Tilstaðar. Biskur. Biskur. Reiðhjól. Reiðhjól. Kaupa. Kaupa. Hlusta. Hlusta. Próf. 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 Par. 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 Giftast. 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 Tannlæknir. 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 Þunnt. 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 Öga. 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 Para. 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 Pennaveski. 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 Fluga. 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 Taska. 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 Próf. Próf. Par. Par. Giftast. Giftast. Tannlæknir. Tannlæknir. Þunnt. Þunnt. Auga. Auga. Para. Para. Pennaveski. Pennaveski. Fluga. Fluga. Taska. Taska. Kvenkins.
Kvenkins. Kvenkins. Kvenkins. Læra. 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 Skór. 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 Tá. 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 Líkamsræktarstöð. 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 Drepa. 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 Skirtu. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Hrísgrjón. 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 Morgunmat. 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 Kvenkins. Kvenkins. Læra. Læra. Skór. Skór. Tá. Tá. Líkamsræktarstöð. Líkamsræktarstöð. Drepa. Drepa. Skirtu. Skirtu. Horfa á. Horfa á. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Morgunmat. Morgunmat. Dapur. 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 Sokkar. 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 Svartur. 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 Lána. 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 Lána.
Klæðast. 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 Athuga. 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 Dóttir. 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 Refur. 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 Turn. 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 Vulva. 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 Dapur. Dapur. Sokkar. Sokkar. Svartur. Svartur. Lána. Lána. Klæðast. Klæðast. Athuga. Athuga. Dóttir. Dóttir. Refur. Refur. Turn. Turn. Vulva. Vulva. Steikja. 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 Skófur. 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 Fátækur. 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 Lágt. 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 Fótur. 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 Fjólublátt. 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 Stolt. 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 Tvöl. Tvöl. Tvöl.
Tvöl. Hæð. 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 Heimsækja. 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 Steikja. Steikja. Skófur. Skófur. Fátækur. Fátækur. Lágt. Lágt. Fótur. Fótur. Fjólublátt. Fjólublátt. Stolt. Stolt. Tvöl. Tvöl. Hæð. Hæð. Heimsækja. Heimsækja. Lexía. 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 Ótti. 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 Pils. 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 Hreint. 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 Hjálp. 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 Hægur. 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 Tönn. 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 Era. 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 Nautakjöt. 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 Fylgja. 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 Lexía. Lexía. Ótti. Ótti. Pils. Pils.
Hreint. Hreint. Hjálp. Hjálp. Hægur. Hægur. Tönn. Tönn. Era. Era. Nautakjöt. Nautakjöt. Fylgja. Fylgja. Bitur. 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 Hattur. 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 Höggva. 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 Stól. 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 Ao. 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 Tak. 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 Fiskur. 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 Stóraðir. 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 Eftir. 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 Föt. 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 Bitur. Bitur. Hattur. Hattur. Höggva. Höggva. Stól. Stól. Á. Á. Takk. Takk. Fiskur. Fiskur. Stóraðir. Stóraðir. Eftir. Eftir. Föt. Föt. Hádegismatur.
Hádegismatur. Hádegismatur. Hádegismatur. Fjölskylda. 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 Þyrstur. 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 Drykkur. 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 Lesa. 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 Foreldrar. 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 Öxl. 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 Safna. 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 Leika. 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 Taka. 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 Hádegismatur. Hádegismatur. Fjölskylda. Fjölskylda. Þyrstur. Þyrstur. Drykkur. Drykkur. Lesa. Lesa. Foreldrar. Foreldrar. Öxl. Öxl. Safna. Safna. Leika. Leika. Taka. Taka. Ljón. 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 Slæmt. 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 Ferðast. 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 Hava. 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 Hava.
Köttur. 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 Draumur. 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 Kalt. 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 Biðja. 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 Gult. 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 Kvíld. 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 Leon. Leon. Slant. Slant. Ferðast. Ferðast. Hafa. Hafa. Köttur. Köttur. Draumur. Draumur. Kalt. Kalt. Biðja. Biðja. Gult. Gult. Kvíld. Kvíld. Hringur. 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 Skýjað. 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 Hönd. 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 Elda. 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 Hrópa. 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 Strokleður. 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 Fiðrildi. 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 Dalur. Dalur. Dalur.
Dalur. Grípa. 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 Nef. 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 Hringur. Hringur. Skýjað. Skýjað. Hönd. Hönd. Elda. Elda. Hrópa. Hrópa. Strokleður. Strokleður. Fiðrildi. Fiðrildi. Dalur. Dalur. Grípa. Grípa. Nef. Nef. Teningar. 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 Brauð. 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 Fast. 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 Illa. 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 Bíttu. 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 Sigur. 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 Pain. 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 Skera. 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 Læsa. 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 Dýragarðinum. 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 Teningar. Teningar. Brauð. Brauð. Fest. Fest.
Ítla. Ítla. Pítu. Pítu. Sigur. Sigur. Pain. Pain. Skera. Skera. Læsa. Læsa. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Klára. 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 Busta. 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 Ömmu. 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 Ungur. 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 Gamall. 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 Kennari. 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 Rakvél. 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 Íþrótt. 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 Sjá. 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 Fljótur. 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 Klára. Klára. Busta. Busta. Ömmu. Ömmu. Ungur. Ungur. Gamall. Gamall. Kennari. Kennari. Rakvél. Rakvél. Íþrótt. Íþrótt. Sjá. Sjá. Fljótur. Fljótur. Veit.
Pet. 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 Father. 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 Viltur. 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 Flytja. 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 Neðst. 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 Reiður. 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 Ljótt. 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 Breyting. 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 Senda. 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 Kýr. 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 Pet. Pet. Fader. Fader. Viltur. Viltur. Flytja. Flytja. Neðst. Neðst. Reiður. Reiður. Ljótt. Ljótt. Breyting. Breyting. Senda. Senda. Kýr. Kýr. Gleði. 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 Pipar. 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 Kanina. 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 Hjúkrunarfræðingur. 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 Hjúkrunarfræðingur.
Frábært. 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 Froskur. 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 Auðvelt. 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 Blautur. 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 Von. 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 Seja. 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 Gleði. Gleði. Pipar. Pipar. Kanína. Kanína. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Frábært. Frábært. Froskur. Froskur. Auðvelt. Auðvelt. Blautur. Blautur. Von. Von. Segja. Segja. Hugsa. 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 Örlög. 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 Skáldsaga. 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 Blóð. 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 Mjólk. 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 Frændi. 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 Draga. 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 Fótbolta. Fótbolta. Fótbolta.
Fótbolta. Bros. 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 Buxur. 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 Hugsa. Hugsa. Örlög. Örlög. Skáldsaga. Skáldsaga. Blóð. Blóð. Mjólk. Mjólk. Frændi. Frændi. Draga. Draga. Fótbolta. Fótbolta. Bros. Bros. Buxur. Buxur. Vinnur. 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 Lof. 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 Hestur. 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 Reykur. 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 Sína. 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 Hætt. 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 Veikur. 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 Lím. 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 Stór. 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 Kjúklingur. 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 Vinnur. Vinnur. Lof. Lof. Hestur. Hestur.
Reykur. Reykur. Sína. Sína. Hætt. Hætt. Veikur. Veikur. Lím. Lím. Stór. Stór. Kjúklingur. Kjúklingur. Reyna. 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 Strand. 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 Dýrst. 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 Kvöldmatur. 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 Sterkur. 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 Hlaupa. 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 Nú. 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 Mús. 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 Áætlun. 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 Andlit. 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 Reyna. Reyna. Strönd. Strönd. Dýrst. Dýrst. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Sterkur. Sterkur. Hlaupa. Hlaupa. Nú. Nú. Mús. Mús. Áætlun. Áætlun. Andlit. Andlit. Nota.
Njóta. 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 Rétt. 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 Jakka. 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 Koma. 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 Teikna. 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 Fingur. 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 Lögreglumaður. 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 Pole. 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 Geva. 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 Matur. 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 Njóta. Njóta. Rétt. Rétt. Jakka. Jakka. Koma. Koma. Teikna. Teikna. Fingur. Fingur. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Pólu. Pólu. Gefa. Gefa. Matur. Matur. Fullur. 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 Blár. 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 Thans. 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 Kartepli. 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 Kartepli.
Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Súr. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Bera. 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 Standa. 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 Íkring. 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 Fullur. Fullur. Blár. Blár. Þans. Þans. Karteflu. Karteflu. Aftur á bak. Aftur á bak. Súr. Súr. Fara framhjá. Fara framhjá. Bera. Bera. Standa. Standa. Íkring. Íkring. Minni. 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 Bjóða. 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 Skjaldbaka. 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 Sjóða. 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 Skrifa. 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 Svín. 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 Black. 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 Hoppa. Hoppa. Hoppa.
Hoppa. Maga. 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 Atkvæði. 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 Minni. Minni. Bjóða. Bjóða. Skjaldbaka. Skjaldbaka. Sjóða. Sjóða. Skrifa. Skrifa. Svín. Svín. Plak. Plak. Hoppa. Hoppa. Maga. Maga. Atkvæði. Atkvæði. Frænka. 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 Skæri. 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 Höfrungur. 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 Telja. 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 Skál. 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 Stöðva. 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 Hugrekkur. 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 Sykur. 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 Fangelsi. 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 Gráta. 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 Frænka. Frænka. Skæri. Skæri. Höfrungur. Höfrungur.
Telja. Telja. Skál. Skál. Stöðva. Stöðva. Hugrekkur. Hugrekkur. Sykur. Sykur. Fangelsi. Fangelsi. Gráta. Gráta.